Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Районсемпе хуласем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫак ятпа ирттерекен аслӑ пухусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Халӑх мӗнпе сывлать, мӗнле пурӑнать текен ыйтупа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ районтан района ҫаврӑнать. Нарӑс уйӑхӗнче Элӗк тӑрӑхӗнчен пуҫарнӑ ҫулҫӳрев малалла тӑсӑлать. Йӗпреҫ, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар, Каҫал тӑрӑхӗсем хыҫа юлнӑ. Черетре, Шупашкар районӗ. Тӗрӗслеве Михаил Игнатьев Улӑп спорт керменӗнчен пуҫларӗ. Пӗлтӗр кӑна ҫакӑнта 160 яхӑн ӑмӑрту йӗркелесе 8 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Тӑхӑр спорт тӗсне аталантаракан керментен Европа, Раҫҫей шайӗнче ҫӗнтерекенсем те тухнӑ. Ирина Алексеева кӗрешӳҫӗ, Юлия Долговӑпа Марина Ковалевская армрестлерсем. Ҫитӗнӗвӗсем пур та кӑлтӑксемсӗр мар. Таса сывлӑхлӑ ачасене вӗсенчен спортсменсене хатӗрлемелли вырӑнта пахалӑхсӑр апат-ҫимӗҫпе илӗртеҫҫӗ. Спортсменсемпе тренерсене пӑшӑрхантаракан ытти ҫитменлӗхсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Пӗрисене тренерсен ӗҫ-хӗлне тивӗҫлӗн хакламанни, теприсене йӗлтӗр ҫулне каҫхи сӗмлӗхре ҫутатманни кулянтарать. Унччен кӗтсе илеймен хуравсем ҫийӗнчех тупӑнчӗҫ. Шупашкар район администрацийӗн вӑхӑтлӑх ертӳҫи Владимир Дмитриев йӗлтӗр ҫулӗ валли укҫа-тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ, тепӗр ҫул валли ку ыйтӑва татма шантарчӗ. Халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулсан вырӑнти йывӑрлӑхсем ҫиеле тухаҫҫӗ. Пайтерек урамӗнче 3 ҫухрӑмри шкула ҫитме йӗркеллӗ ҫул ҫукки кулянтарать. Анат Кинерсем ҫӳп-ҫапран мӗнле хӑтӑлмаллине пӗлмеҫҫӗ иккен. Тасамара турттарса кӑларакан организаци умӗнчи халӑх парӑмне пачӑшкӑ саплаштарма хӑтланни те усӑсӑр. Ҫӳп-ҫап кӑларакансемпе пӗр чӗлхе тупайман. Район сыватмӑшӗн ертӳҫисене те сӑмах лекрӗ. Ҫынсене фельдшерпа акушер пункчӗсене ӗҫлекенсем ҫукки тарӑхтарать-мӗн. Ӗҫӗпе хисепе тивӗҫнӗ слесарьсемпе пахчаҫӑсене, выльӑх ӗрчетекенсене, студентсене вара республика Пуҫлӑхӗ асӑнмалӑх сехетсемпе, ятарлӑ стипендисемпе чысларӗ. Ҫичӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ Фоминсен ҫемйи вара уйрӑм ҫурт илме тивӗҫ пулчӗ. Пурнӑҫра веҫ улшӑнать. Ачапча яланах пирӗнпе пулать, пире савӑнтарать. Тӗнчере пурӑнма пире хаваслантарать. Пысӑк семья вӑл, яланах савӑнӑҫ вӑл. Семьи пирӗн пысӑк, пӗчӗккӗ мар. Ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Ҫав та пире савӑнтарать. Ачапчи те савӑнтарать. Ывӑнсан килсессӗн те, ачасене курсассӑн ывӑнни иртсе каять. Иртсе пыракан эрнере Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Ҫӗмӗрле районӗпе хулинче тата Каҫал тӑрӑхӗнче те пулчӗ. Унта та кунта та иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулинчи халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра ҫул тытрӗ. Кунта нумай ачаллӑ е йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасемпе, тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пултарулӑхпа сывлӑх кружокӗсем, калаҫу клубӗсем, тренажер залӗ ӗҫлет кунта. Ветерансен хорне те пуҫтарнӑ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Чылайӑшӗшӗн ҫак центр иккӗмӗш кил. Эпир ачасене ҫуллахи, хӗллехи, кӗркуннехи каникулсенче путевкӑсем парас енӗпе нумай тӑрӑшатпӑр. 2016 ҫулта пирӗн центр пулӑшнипе 251 ача канма лагерьсене кайнӑ. 2016 ҫулта Ҫӗмӗрле хули промышленноҫ производствине ӳстернӗ. Ҫав шутра автомобильсем кӑларакан ятарлӑ завод, автофургонсен комбиначӗ палӑрнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи ку предприятисенче 37 пин тенкӗпе танлашать. Пӗлтӗр хута кайнӑ ҫӗвӗ фабрикипе тыр-пул йышӑнакан предприяти те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вак суту-илӳ калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Зиновьев пӗлтернӗ тӑрӑх, 2016 ҫулта ӑшӑпа тивӗҫтерекен магистральсене юсаса ҫӗнетнӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене чакарнӑ. Хула таврашне малашне те тирпейлӗҫ. Алӑ ҫурт картишне тирпейлеме 25 миллион тенкӗ палӑртса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен пилӗк хут нумайрах. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха авариллӗ ҫуртран вӑхӑтра куҫарса пӗтерме, муниципаллӑ пурлӑха тара тытнӑшӑн парӑма чакарма хушрӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнче вара пӗлтӗр ҫурт-йӗр хӑпартасси икӗ хут чакнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин ҫакна строительсем йӗркеллӗ ӗҫлеменнипе сӑлтавлать. Иртнӗ ҫулта туса пӗтермелли нумай хваттерлӗ икӗ ҫурта вӑхӑтра хута ярайман. Уйрӑм ҫынсем вара хӑйсем тунӑ ҫуртсене регистрацилеме васкамаҫҫӗ. 2016 ҫулта Каҫал тӑрӑхӗнче 11 инвестици проектне пурнӑҫласа 35 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал тепӗр 25 объект хута ямалла. Ҫав шутра 400 пуҫ тытмалӑх ӗне ферми те пулӗ. Проектсем ял хуҫалӑхӗпе тата апат-ҫимӗҫ тирпейлессипе ҫыхӑннӑран районта усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем ҫукпа пӗрех. Сиплев ҫурчӗсене 18 ҫамрӑк специалист ӗҫлеме килнӗ. Халӑха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме кӑҫал икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫмалла. Каҫал тӑрӑхӗнче кӑҫал тӑватӑ ҫӗнӗ клуб уҫма палӑртнӑ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ пиллӗкмӗш сессийӗ иртрӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи хыснана улшӑнусем кӗртсе ҫирӗплетесси. Республикӑн 2017 ҫулхи бюджечӗ 6 миллиард тенке яхӑн ӳснӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен пысӑк укҫа килнӗ. Республика хыснине 5 миллиард ытла хушӑнса 40 миллиард та 955 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Укҫана бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме, вӗрентӳпе спорт, сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене ӗҫлеттерме, ҫурт-йӗр ҫӗклеме, ҫулсене юсама тӑкаклӗҫ. Канаш монохула аталанӑвне тата Мускав кӗперне ҫӗклеме те пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне сессире трактор завочӗсем концерн ӗҫӗ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Юлашки икӗ уйӑхра йывӑр лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма предприятие 3 миллиард та 700 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Укҫа-тенкӗпе шалу, налук тата энергоресурссен парӑмӗсене тӳлеме усӑ курнӑ. Официаллӑ хутсене тишкернӗ хыҫҫӑн сессире ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетрӗҫ. Унӑн тивӗҫӗсене ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ Елена Сапаркина пурнӑҫласа пырӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче малашне паспорт та, автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документ та илме май пулӗ. Электронлӑ правительство проект республикӑра еплерех пурнӑҫланса пынине Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ыйтӑва информаци политикин министрӗ Александр Иванов уҫӑмлатрӗ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗсен 60 процентне электронлӑ майпа памалла. Ҫитес ҫулсенче ҫак кӑтарту тата та ӳсӗ. Ку хут документсене вӑрах упрама та май парӗ, ҫынсене те самай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Документсене хӑвӑртрах илме пулӑшӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра пурӑнакан халӑхӑн ҫурри электронлӑ правительствӑпа усӑ курнӑ, кӑҫал ҫак хисеп тата 10% ӳсмелле. Александр Степанович шучӗпе пурнӑҫлама май килӗ. Мӗншӗн тесен электронлӑ пулӑшу мелӗсен шучӗ те ӳссе пырать. Анчах ҫав-ҫавах ҫынсене кун пек майсем пуррине ӑнлантармалла, электронлӑ правительство сайтӗнче ӗҫлеме хӑнӑхтармалла. Районсенче ку енӗпе кӑтарту пӗр пек мар. Элӗк районӗнче халӑхӑн 35 проценчӗ интернет урлӑ пулӑшу илнӗ пулсан Хӗрлӗ Чутайӗнче 20, Улатӑр, Канаш, Патӑрьел тата Йӗпреҫ районӗсенче кӑтарту чи пӗчӗкки. Информаци политикипе ҫыхӑну хатӗрӗсен министерствинче иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Анлӑ ларура министр тахҫанах кӗтнӗ хыпар пӗлтерчӗ. Малашне Хыпар издательство ҫуртне Татьяна Вашуркина ертсе пырӗ. Аса илтеретӗп, малтанхи редакторӑн Михаил Арлановӑн ӗҫ килӗшӗвӗн вӑхӑчӗ пӗлтӗрхи раштавра вӗҫленнӗччӗ. Татьяна Вашуркина Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетне пӗтернӗ. Энергипе тивӗҫтерекен компанире пресс-секретарьте ӗҫленӗ. Пилӗк ҫул каялла вара Шупашкар районӗн Тӑван Ен хаҫат редакцине килнӗ. Ахаль редактортан пуҫласа тӗп редактор таранах ҫитнӗ. Паянхи унчченех ҫак должноҫра тӑрӑшнӑ. Хыпар издательство ҫурчӗ 14 хаҫатпа журнал кӑларать. Вӗсемпе сире пирӗн кӑларӑм та тепӗр чух паллаштарсах тӑрать. Паян акӑ ҫамрӑксен хаҫатне алла илес терӗм. Мӗншӗн тесен иртнӗ эрнере ҫамрӑксем килӗштерекен чи паллӑ уявсенчен пӗри пулчӗ. Юратакансен кунне нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшне кашни хӑйне евӗр паллӑ тӑвать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Шуртавӑш ялӗнчи Евгений Федоров калӑпӑр, ҫак кун хӑйӗн савнӑ мӑшӑрне чечек ҫыххипе е урӑх ӑпӑр-тапӑрпа мар, пач кӗтмен парнепе тӗлӗнтернӗ. Вӑл килне чӗрӗ чӑх йӑтса килнӗ. Мӗнех, хӑйне евӗрлӗ те ҫитменнине питӗ усӑллӑ парне. Ҫав каҫах чӑхха пусса техӗмлӗ апат хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен хаҫатне вуласан темӗн те пӗлме пулать. Ял халӑхӗшӗн питӗ усӑллӑ та ырӑ хыпар. Кӑҫал хӗллехи вӑхӑтра республикӑра сӗте пӗлтӗрхинчен 20-30% хаклӑрахпа пуҫтарнӑ. Паян сивӗтнӗ чӗртавара предприятисенчен 25 тенкӗ те 80 пуспа халӑхран 22 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Кун пирки Агроинновация предприяти пӗлтерет. Иртнӗ ҫул Российре 7 миллион тонна сӗт ҫитмен. Халь те лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнман. Шӑпах ҫакӑ чӗртавар хакне палӑртать те. Анчах вӑл ытларах чухне ҫутҫанталӑк вӑхӑтӗнче нумай килет. Халӗ шӑпах пӑруламалли вӑхӑт. Ҫавӑнпа сӗт сахал. Типӗ пуҫланнӑ май заводсем ӑна сахалрах туянма пуҫлӗҫ. Хак чакма пултарӗ. Республикӑри тирпейлекен предприятисем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян та сӗт ҫителӗксӗр. Ҫав вӑхӑтрах ӑна 30% таран республика тулашне илсе тухса тирпейлеҫҫӗ. Ҫитес эрнере Шупашкарти халӑха турттаракан транспорт тӳлевӗ ӳсет. Троллейбусри билет хакӗ 17, автобусра 18, маршруткӑра вара 22 тенкӗ пулӗ. Анчах та йӳнӗрех хакпа та ҫӳреме май пур. Транспорт карттипе усӑ курмалла. Ҫӗнӗлӗхе хулара пурӑнакансем ырлаҫҫӗ, анчах халӑха турттаракансенчен хӑшӗ-пӗри хирӗҫ. Ыйтӑва хула администрацийӗнче тишкерчӗҫ. Ҫул ҫӳрев хакӗ нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен улшӑнӗ. Йӳнӗрех хакпа паянах ҫӳреме пулать. Ун валли транспорт картти кирлӗ. Ҫитес эрнерен карттӑпа тӳлесен тата та ытларах перекетлеме май килӗ. Паян Шупашкарти мӗнпур маршрут таксийӗнче ятарлӑ терминал вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсенче банк карттипе те усӑ курма пулать. Транспорт карттине хальлӗхе 19 000 ҫын туянма ӗлкӗрнӗ. Вӑл та ку та ҫук пулсан вара паянхинчен 2 тенкӗ хаклӑрахпа ҫӳреме тивӗ. Маршрут таксийӗсен хуҫисенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ 49-мӗш тата 51-мӗш маршрутсен хуҫисен шучӗпе нимӗн те улӑштармалла мар. Ҫав вӑхӑтрах администраци шучӗпе ҫӗнӗлӗх маршруткӑсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшӗ. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ ҫулталӑкне тупӑш пайне пӑхмасӑр 15 000 тенкӗ тӳлет. Унсӑр пуҫне чылай водитель официаллӑ майпа ӗҫлемест. И проанализировали пассажиропоток. Эпир ятарлӑ камерӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек майпа пассажирсен шутне палӑртма май килчӗ. Тупӑш пайӗн 40 проценчӗ вара хуҫа патне ҫитеймест. 4 тенкӗ йӳнӗрех тусан укҫа пирӗн пата ҫитет. Хӑшӗ-пӗри вара хирӗҫ. Налуксене тӳлемелле пулать-ҫке вӗсен. Ун пек-и кун пек-и саккуна кашнинех пӑхӑнмалла пулать. Транспорт карттине тӗп почтамра е транспорт карттин офисӗнче туянма пулать. Вӑл Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ. Тунтикунран вара асӑннӑ карттӑна Перекет банкӗнче те туянма май пулӗ. Маршрут таксийӗнче терминал пулмасан вара хула администрацийӗ 23 51 99 номерпа шӑнкӑравлама ыйтать. Кӑрлач уйӑхӗнче автомашина страхлакан компанисем электронлӑ полис сутма пуҫларӗҫ. Ҫӑмӑллӑх кӳрӗ-ши ҫакӑ автомобильпе ярӑнакансене? Е вӗсем малашне те ир-ирех страхлакан компани алӑкӗсем умӗнче хурал тӑма тивӗ? Ыйтӑвӑн хуравне шыраса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Сӑмах Дина Кустова корреспондента. Килтен тухмасӑр ОСАГО полисне тӑвас текенсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ. Халӗ автомашинӑпа ҫӳрекенсен вӑрӑм черетсенче тӑмалла мар, компьютер е телефон ҫинче интернет ҫеҫ пултӑр. Техникӑна страхламасӑр ҫул ҫине тухма юраманнине кашниех пӗлет-тӗр. Бланксем ҫитменнипе хӑшӗ-пӗри эрне-эрнипе автомашинӑна страхлаймасть. Акӑ Александр та машинине страхлама вӑхӑт ҫитнӗ. 10 ҫул руль умӗнче ҫӳрекенскер автомобильсӗр пӗр ӗҫ те тӑваймастӑп тет. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗр компанине кайса черетре вӑхӑт ирттерес мар тесе электронлӑ ОСАГО тӑвас шухӑш тытнӑ. Ӑна валли паспорт, техника паспорчӗ тата машина юсавлӑ пулнине ӗнентерекен хут пулмалла. Шел пулин те Александрӑн кӑмӑлӗ пурнӑҫланаймарӗ. Кӗрсе тухрӑм. Пӗр страховой компанине мана килӗшсех каймарӗ. Унта вӑхӑчӗ те нумай иртет. Пӗр 10-15 минут унта пока регистраци тумалла. Тата нумай ыйтусем параҫҫӗ. Унта документсем. Ҫавӑнпа вӑхӑт нумай иртнипе эпӗ шухӑш тытрӑм офисах кайма. Мана шанчӑклӑрах пек. Александр сехет ытла компьютер умӗнче ларсан страхлакан компаниех кайма шут тытрӗ. Ун пеккисем татах та нумайӑн. Мӗншӗн тесен ҫул ҫинче электронлӑ ОСАГО полисне еплерех усӑ курмаллине пурте пӗлмеҫҫӗ-ха. Унта та хӑйне евӗр кӑлтӑксем пур. У нас согласно части Саккунпа килӗшӳллӗн кашни водителӗн аллинче ОСАГО полисӗ пулмалла. Электронлӑ полис пулсан ӑна пичетлесе илсе ҫӳремелле. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хутлӑ документа кӑтартманнисене административлӑ явап тыттаратпӑр. 800 тенкӗ укҫа та тӳлемелле пулать. Электронлӑ ОСАГО полисне хут укҫапа илме пулмасть, интернет урлӑ тӑвакан полисшӑн банк карттипе ҫеҫ тӳлемелле. Енчен те ӑҫта та пулин электронлӑ ОСАГО полисне укҫалла сутаҫҫӗ пулсан ку вӑл саккуна пӑсни, пӗлтереҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Шалти ӗҫсен министерстви чан ҫапать. Ултавҫӑсем телефон, интернет, хаҫат, радио урлӑ ҫук тавара рекламӑласа, юмӑҫ пӑхасси ҫинчен пӗлтерӳ вырнаҫтарса, СМС-хыпар ярса вун-вун ҫынна улталанӑ. Вӗсен серепине лекес мар тесен мӗн тумалла? Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствинче калаҫрӗҫ. Тӗлпулура манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Йывӑр вӑхӑтра лайӑххине шанас килет. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче 59 ҫулхи хӗрарӑм хаҫатра «Сирӗн киле юратупа килӗшӳлӗх таврап» текен пӗлтерӗве асӑрханӑ. Малтанах пӗр пин тенкӗ кӑларса панӑ темиҫе хутчен тӗл пулнӑ хыҫҫӑн юмӑҫ патӗнче вӑл 3 миллион тенкӗ хӑварнӑ. Хӑйне улталани ҫинчен ӑнкарса илнӗ ҫӗре Раиса юмӑҫ хуларан тухса кайнӑ. Пӗтӗмпе вара вӑл 4 миллион тенкӗлӗх пилӗк ҫынна шӑнман пӑр ҫине лартнӑ. Оперативлӑ ӗҫсем ирттернӗ хыҫҫӑн Раиса юмӑҫа Краснодар тӑрӑхӗнче тупса палӑртнӑ. По прибытию в Краснодар Краснодар тӑрӑхӗнче те тупма ҫӑмӑл пулмарӗ. Йывӑрлӑхсенчен пӗри документсем урӑх ҫын ҫинче пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та оперативлӑ шырав ӗҫӗсем ирттермелле пулса тухрӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулмасӑр тунӑ преступленисен шучӗ 3 хут ӳснӗ. Юлашки ҫулсенче калӑпӑр 600 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ пулсан, пӗлтӗрпе кӑҫал 2000 ытла преступлени шута илнӗ. Из-за этого идти еще в полицию. Ҫакӑ полицие вӑхӑтра пӗтерменнипе те ҫыхӑннӑ. Инкеке лекнӗ 10 ҫынран иккӗшӗ полици уйрӑмне кайни те лайӑх кӑтарту. Ҫакна шута илсе эпир пӗлтӗр пирӗн республикӑра пурӑнакансен банк счечӗсем ҫинчен 60 миллион тенкӗ ҫухалнине тупса палӑртрӑмӑр. Час-часах интернет урлӑ тавар туяннӑ е сутнӑ чухне укҫасӑр тӑрса юлаҫҫӗ. Социаллӑ сетьсенчи страницӑсене ҫӗмӗрсе унта тӑракан юлташсем урлӑ укҫа ыйтса ҫырса яраҫҫӗ. Мобильлӗ банк пуррисен вара антивирус программи ҫинчен манмалла мар. Банк карттине блокировать тунӑ текен СМС-хыпар килсен карта номерне те, ун парольне те никама та пӗлтермелле мар. Кун пек тӗслӗхсем ытларах чухне банк ӗҫлемен кунсенче пулкалаҫҫӗ. Хаклӑ йышши автомашина выляса илӗртекен СМС-хыпар илсен те савӑннипе налук тӳлеме васкамалла мар. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Шупашкарта пурӑнакан ултавҫӑсене кредит илсе 100 000 тенкӗ куҫарса панӑ. Преступниксем вара ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ултав меслечӗсем шыраса тупаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем сыхӑ пулма чӗнсе калаҫҫӗ. Чӑваш Енри халӑхсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче иртнӗ канашлура ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Анчах та ку сисчӗвленмелли самантсем пачах та ҫуккине пӗлтермест паллах. Республикӑра терроризма тата экстремизма асӑрхаттарас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те иртнӗ ҫул Чӑваш Енре ҫакнашкал 20 яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Специалистсем тискер ӗҫ тума пултаракан ҫыннӑн портретне те йӗркеленӗ. Экстремизмла преступленисене ытларах 17-30 ҫулти ҫамрӑксем тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вӑтам пӗлӳллӗ, ӗҫлемест, ҫемье ҫавӑрман. Патӑрьел районӗнче те хирӗҫ-тӑру сӗмӗ пулнӑ. Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ ашкӑнчӑксене вӑхӑтра асӑрхаса преступление сирме май килнӗ. Ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Асаттесем, асаннесем йӗркелесе пынӑ япаласене эпир малалла тӑсса пырас тесе пирӗн территоринче кирлӗ-кирлӗ мар экстремизм, терроризм енлӗ майсем ан аталанччӑр тесе эпир паян ҫакӑнта пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку енӗпе район шайӗнче пысӑк мероприятисем туса ирттерсе пыратпӑр. Ку калама пултармас, лӑпланса лармалла тесе, ҫавна ӳлӗмрен те аталантарса пырас тесе нихҫан та шутламалла мар экстремизм, терроризм инҫе чикӗлешӗнче тесе вӑл пирӗн ҫумрах пулма пултарать, хытӑ та килме пултарать. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Апла пулсан ҫамрӑк ӑрӑва ача садӗнченех туслӑх вучахне чӗртме вӗрентмелле. Чирлени вӗренме чӑрмантармалла мар. Республикӑра вирус инфекцийӗсем анлӑ сарӑлнӑран тӗп хулари 5 шкула вӑхӑтлӑха ӗҫлеме чарнӑ. Апла пулин те Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире пӗлӳ пухакансем килте ларсах вӗрентӳ программине тишкереҫҫӗ. Уроксем кунта интерактивлӑ майпа, скайп урлӑ иртеҫҫӗ. Уяв кунӗ мар пулин те классемпе коридорсенче пушах. Тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем кунта эрнене яхӑн килмеҫҫӗ. Анчах та уроксем пирки те вӗсем манмаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ Алевтина Филиппова гимназире ачасем вӑхӑтлӑха ҫуккине пӑхмасӑр кашни кунах ӗҫе ҫӳрет. Гимназистсемпе вӑл интернет урлӑ тӗл пулса калаҫать. Hi, Ilya. How are you doing? Are you okay? Yeah, I can see. Okay. Илья Авксентьев гимназире 11-мӗш класра вӗренет. Кӑҫал вӑл акӑлчан чӗлхипе экзамен тытать. Ҫавӑнпа та уроксене сиктерме юраманнине ҫав тери лайӑх пӗлет. Паян вара информаци технологийӗсем анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра килтенех вӗрентекенпе ҫыхӑнма пулать. Время сейчас. Вӑхӑт ҫав тери сахал, ҫавӑнпа та кашни минута, ҫеккунта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшатпӑр. Часах патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалла. Хушма занятисем иртни вара пире аталанма ҫеҫ пулӑшаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхипе ҫеҫ мар, ытти предметсемпе те кунта занятисем татти-сыпписӗр иртеҫҫӗ. Вырӑс литературипе тӗслӗхрен 11-мӗш классем вӗрентӳ программипе килӗшӳллӗн Шолоховӑн «Лӑпкӑ Дон» романне тишкереҫҫӗ. Занятие. Занятисем пирӗн тӗрлӗрен иртеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ачасем темиҫен пуҫтарӑнаҫҫӗ, ытларах чухне пӗрерӗн кашни ачапа уйрӑм ирттеретпӗр. Скайппа ҫеҫ ҫыхӑнмастпӑр, ытти социаллӑ сетьсемпе те усӑ куратпӑр. Сӑмахран, ВКонтакте сайтра кашни класӑн хӑйӗн ушкӑнӗ пур. Кунта ачасем пӗр-пӗринпе акӑлчанла ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Килти ӗҫсем ҫинчен те Алевтина Филиппова гимназистсене сайтрах пӗлтерет. Нумай ачасем чирленӗ пирки пирӗн гимназире вӑхӑтлӑха вӗренӳ процесне чарма тиврӗ. 7 куна. Вӗренӳ процесне чарнине пӑхмасӑрах сывӑ ачасемпе пирӗн учительсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ыран 12 класс вӗренме пуҫлать. Вара 15-мӗшӗнче гимнази. хӑйӗн расписанийӗпе, хӑйӗн графикӗпе малалла ӗҫлеме пуҫлать. Учительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем вӑхӑтлӑха шкула ҫӳременни вӗрентӳ планне нимӗн чухлӗ те пӑсмӗ. Ҫуркуннехи те, ҫуллахи каникул та хӑй вӑхӑчӗпе килӗ. Чӑваш Енри виҫӗ ача сачӗ федераци хыснинчен 16 миллион тенке тивӗҫӗ. Вӗсене ятарлӑ конкурс ирттерсе суйласа илнӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министерстви ку конкурса пӗрремӗш хут ирттернӗ. Унта Раҫҫейри 79 ача сачӗ тупӑшнӑ. Комисси вунвиҫҫӗшне ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑннӑ. Пирӗн республикӑран пурӗ виҫӗ учреждени хутшӑннӑ, виҫҫӗшӗ те чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Укҫа-тенкӗпе ача пахчисенче консультаци центрӗсем тума усӑ курӗҫ. Вӗсем мӗн тума кирлӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ 201-мӗш ача садӗнче тӗпчерӗ. Шыва пӗр куркаран теприне ярса выляни сывлӑха ҫирӗплетет, ӑс-тӑн енчен аталанма пулӑшать иккен. Пӗчӗк Артемий садик ҫумӗнчи консультаци центрне ҫур ҫул кӑна ҫӳрет-ха. Кӑтарту куҫ умӗнче. Вӑл лайӑхрах шухӑшлама тата калаҫма пуҫланӑ. Халӗ тантӑшӗсемпе те ҫӑмӑллӑнах хутшӑнать. Шкула кайма пуҫтарӑнакан ачашӑн вулама тата ҫырма пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Чылай чухне вӗсене шкулти пурнӑҫа хӑнӑхса ҫитме йывӑртарах. Ҫак центрта эпир тӑваттӑмӗш ҫул вӗренетпӗр. Музыка, физкультура, дефектологпа вӗсем заниматься тӑваҫҫӗ, логопедпала питӗ пире питӗ килӗшет. Кирлӗ ҫак занятисем килӗшеҫҫӗ. Эпир шкул валли хатӗрленетпӗр. Питӗ улшӑнчӗ ача. Вӑл ӑслӑрах кӑтартать хӑйне, нумай заданисене тӑвать лайӑхрах, лайӑхрах ларма пуҫларӗ парта хушшинче. Ачасен паянхи аталанӑвне тивӗҫлӗ, вӗренме анлӑрах майсем туса паракан консультаци центрӗ ҫитес вӑхӑтра тата та пуянрах пулӗ. Ҫӗршывра иртнӗ конкурсра чи нумай балл Шупашкарти ҫиччӗмӗшпе 201-мӗш ача сачӗсем пуҫтарнӑ. Вӗсем ултшар миллион тенкӗ илӗҫ. Укҫа-тенкӗпе тӗрлӗ оборудованипе методика пособийӗсем туянӗҫ. Унсӑр пуҫне специалистсен пӗлӗвне ӳстерӗҫ. Шӑп икӗ ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра ҫӗнӗ уяв кун ҫути курнӑ. Нарӑсӑн 17-мӗшне Раҫҫей студенчӗсен ӗҫ отрячӗсен кунӗ тесе палӑртнӑ. Анчах ҫак ушкӑнсем совет тапхӑрӗнчех йӗркеленнӗ. Халӗ те Чӑваш Енри 4000 яхӑн ҫамрӑк ҫулсерен вожатый, строитель, ял хуҫалӑхра ӗҫлекен пуйӑсри проводник пулса пӗтӗм Раҫҫейӗпех саланать. Краснодар тӑрӑхӗ, Мускав тата Амур облаҫӗсем, Нововоронеж тата Мурманск хулисем. 2016 ҫулта ҫеҫ республикӑри студентсем пилӗк региона ӗҫлеме кайнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухакан Анна Васильева ҫуллахи канӑва ӑҫта ирттернине яланах пӗлет. Хура тинӗс хӗрринче шӑпӑрлансемпе юнашар. Пӗрремӗш курсранах вӑл вожатӑйсен ушкӑнне кӗнӗ. Юлашки ӗҫ сменине Крым Республикинче ирттернӗ хӗр. Чӑваш Республикинчен эпир пӗрремӗш каякансем пултӑмӑр. Йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Пирӗн пӗрремӗш хут ачасемпе пӗрле самолетпа вӗҫмелле пулчӗ. Пирӗн отряд питӗ туслӑ, эпир пӗр ҫемье пек. Эпир пӗр-пӗрне ялан пулӑшатпӑр, эпир пӗрле ҫулла ӗҫлетпӗр, эпир нумай вӑхӑт пӗрле ирттеретпӗр килтен инҫетре. Ӗҫменни ытларах ҫу вӑхӑтне лекет пулсан та яш-кӗрӗм хӗлле те алӑ усса лармасть. Ҫитес смена валли вӑйӑсемпе конкурссем, ташӑсем шутласа кӑлараҫҫӗ студентсем. Вожатӑй пулса ӗҫлес кӑмӑллисене те пӗлӳ параҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Олег Якимов. Шӳлкеме, тухья, хушпу, мӑйҫайкки тата ытти капӑрлӑхсен куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш тӗррин музейне чӑн япаласем те, илемлетсе ҫӗнетнисем те пур. Юлашки вӑхӑтра вӗсем наци музейӗн фондӗнче упраннӑ. Халӗ капӑрлӑхсемпе кашниех кӗмӗл кӗлет куравра паллашма пултарать. Ку курав пирӗн халӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑхӗнче кун пек куравсем пулман. Тутарстанра пур, Пушкӑртра пур, халь пирӗн Шупашкарта та уҫӑлчӗ. Эпир калама пултаратпӑр, пирӗн халӑхӑн та ҫакӑн пек капӑрлӑх, кӗмӗл капӑрлӑхсем пур. Кӗсем ӗнтӗ капӑрлӑхсем пурте сувар, булгар мотивӗсемпе туса пынӑ темелле. Ҫак кураври кашни капӑрлӑхӑн, кашни пуҫхатӗрӗн хӑйӗн историйӗ. Музей пуххинче вӗсем вуншар ҫул пуҫтарӑнса пынӑ. Ҫак пуянлӑха тинкерсен пирӗн мӑн асаннесем еплерех пурӑннине курма пулать. Кашни тенкине, кашни шӑрҫине еплерех тӑрӑшуллӑ пуҫтарни куҫ умне тухса тӑрать. Леонид Николаев йывӑҫран тӗрлӗ хатӗрсем касса кӑларма ӑста. Историпе те кӑсӑкланнӑран вӑл Атӑлҫи Пӑлхар гербне хатӗрленӗ. Вуннӑмӗш ӗмӗрте пӑлхарсен гербӗнче арӑслан тӗп вырӑнта пулнӑ. Халӗ. Пӗтӗмлетӳллӗ ҫак ӗҫе Леонид Николаев Наци музейне парнелерӗ. Ҫак серебряная кладовая ӗнтӗ как раз пирӗн халӑхӑн сӑвар-пӑлхар вӑхӑтне кӑтартса парать. Ҫавӑнпа та ку вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ шутлап. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ҫак тапхӑрти пуянлӑх калас, пирӗн халӑхӑн пуянлӑхӗ вӑл ҫукрах, сахал вӑл. Ҫак курава республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе йӗркеленӗ. Куравпа пӗрлех чӑвашсен 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрӗсем ятлӑ кӗнеке те пичетлесе кӑларнӑ. Ҫак эрнере тата тепӗр паллӑ кун. 20 ҫул каялла Чӑваш Республикин гимнне официаллӑ майпа ҫирӗплетнӗ. Ӑна чӑвашсен пултаруллӑ композиторӗ Герман Лебедев ҫырнӑ. Чи малтан Герман Степанович Тӑван ҫӗршыв юрра Петр Осиповӑн «Тӑван енре» пьеси валли ҫырнӑ пулнӑ. 40-мӗш ҫулсенче хайланӑскер вӑл паянхи кун та композиторӑн чи паллӑ юррисенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вара вӑл халӑха вӑй парса тӑракан юрӑ пулса тӑнӑ. Официаллӑ гимн пек ӑна 1997 ҫулта йышӑннӑ. Гимн сӑввине вара Илле Тукташ ҫырнӑ. Тӑван халӑх кӗвви ҫеммипе Европӑна ҫул уҫнӑ Анисим Асламас композитора фортепианпа оркестр валли ҫырнӑ чӑваш рапсодийӗпе палласа илеҫҫӗ. 10 опера, балет, камитсемпе романссем, юрӑсем хайлама 60 ҫул халалланӑ вӑл. Юлашки сывлӑшӗ тухичченех кӗвве юрра парӑнса ӗҫленӗ. Тӑрӑшни кӑлӑха кайман, еткерне сыхӑ упракан ачисемпе мӑнукӗсем ун ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫулах композиторӑн тӑван тӑрӑхӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чехи, Швейцари, Германи, Испани, Япони сценисем ҫине тухсан куракансем вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсен концерчӗсен билечӗсене халӑх уйӑх маларах туянса пӗтерет. Пурпӗрех пуҫа каҫӑртмасӑр, чӑваша килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа ҫулленех аслашшӗн ҫӗрӗ ҫине таврӑнаҫҫӗ Алексей тата Антон Асламассем. Чӑвашсен чӑнах та чӑн-чӑннипех юратнӑ паллӑ композиторӗ, классикӗ Анисим Васильевич Асламас паянхи кун та чӗрӗ. Кам тӑрӑшнипе-ха, паллах ӗнтӗ, унӑн тымарӗсем, тӗпкӗчӗсем, мӑнукӗсем, ачисем тӑрӑшнипе. Наци вулавӑшӗнче Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗн пуҫарулӑхӗпе йӗркеленнӗ тӗлпулусем ырӑ йӑлана кӗнӗ пулӑм. Малтанах ӑна Асламасен йӑх пуҫне халалланӑ пулсан, халӗ Мария Васильевна мӑшӑрӗпе Алексей ывӑлне асӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк каялла ҫӗре кӗнӗ. Мӗн акан ҫавна выран текен каларӑш шӑпах Асламассем пирки. Вӗренӳллӗ ашшӗ-амӑш ӗҫне тӑсаканӗсем Чехире тата Чӑвашра пурӑнаҫҫӗ. Хӗрӗсем Евгенипе Татьяна Шупашкарти Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗрентеҫҫӗ. Чехире композитор тата дирижер пек палӑрнӑ Алексей ывӑлӗн ачисем Алексей сӗрме купӑспа, Антон пианинопа каласа концертсем лартаҫҫӗ. Профессор, тӗпчевҫӗ, ӑста ҫыравҫӑ. Пурӑннӑ пулсан паллӑ ӑсчахӑмӑр Георгий Федоров ҫак кунсенче 75 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, тус-юлташӗсем тата вӑл вӗрентнӗ студентсем паллӑ тӗпчевҫе ырӑ та чуна тивекен сӑмахсемпе аса илчӗҫ ҫак кунсенче. Ҫӗмӗрле районӗнчи Патакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер мӗн ачаранах сӑпайлӑ та вӑтанчӑкрах пулнӑ-мӗн. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтерсен вӗрентекен ҫулне суйласа илнӗ. Ырӑ чунлисем ҫеҫ ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра сӗнӳсемпе те, ӗҫпе те пулӑшаҫҫӗ. Савӑнӑҫне те хуйхине пӗрле пайлаҫҫӗ. Георгий Федоров шӑпах ҫакнашкал ҫын пулнӑ. Маншӑн яланах вӑл пулнӑ Жозеф. Студент пулнӑ, эп ӑна Жозеф тенӗ те, пире нимӗҫле акӑлчанла ҫав ята парса ҫав ята пӑрахман виличченех. Ольга ҫапла каланӑ та Георгий Федорович тесе нихҫан та чӗнмен. Пакӑлтатма, супӑльтетме юракан юратман пӗре те вӑрахӑн, шӑппӑн, ӑслӑ калаҫнӑ. Ну, нимӗҫле яланах чаплӑ пӗлнӗ, манса кайман. Профессор, kommen Sie herein, ich grüße Sie. Es freut mich sehr та хӑш-пӗр калаҫу мӗнсем сӑмах пултарӑшӗсене, сӑмахсене пӗлнӗ те астуса юлнӑ, ҫавсене каланӑ яланах. Ҫак кӑвак хуплашкаллӑ кӗнекене кашни шкул ачи алла тытса курнӑ. Чӑваш литературин вӗрентӳ кӗнекине Георгий Федоров усӑллӑ та интереслӗ тума тӑрӑшнӑ. Чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекине хатӗрлесе кун ҫути кӑлараканни те вӑлах. 200 ытла тӗпчев ӗҫӗ ҫырса хатӗрленӗскер сӑвӑ, юрӑ та шӑрҫалама кӑмӑлланӑ. Поэзире те, литературӑра та ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл литература тӗпчевӗсенче те тӳрех ҫак курӑнать. Вӑл ҫыракансене, авторсене витӗр курнӑ пулас, чунне туйнӑ, ӑнланнӑ. Ҫавна май вӑл ҫырнисене вуласан ӗненетӗн, шанатӑн. Пыл хурчӗ евӗр ырми-канми ӗҫлесе хӑйӗн хыҫҫӑн пысӑк еткерлӗх хӑварма тӑрӑшнӑскер паян та кашнин асӗнче. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 35-мӗш хут республика ҫыннисене пӗр юхӑма пуҫтарчӗ. Кӑҫал районсемпе хуласенче йӗлтӗр сырса чупакансен шучӗ 60 пинпе танлашрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлакансене ҫанталӑкӗ те хапӑлларӗ. Ҫавна курах-тӑр Шупашкар хулинче кӑна старта 14 пине яхӑн йӗлтӗрҫӗ тухрӗ. Кӑҫалхи чупу 2017 ҫул атте-анне ячӗпе иртнине уҫҫӑн кӑтартса пачӗ. Кил ӑшшине упракан ҫемьесем пурнӑҫ тӗревне таса сывлӑхлӑ ачасенче кураҫҫӗ-тӗр. Пӗчӗк те хӑвӑрт утӑмсемпе шӑпӑрлансем пурнӑҫри пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтараҫҫӗ. Ваттисене те пӑхан, ҫамрӑккисене те пӑхан, пӗчӗк ачасене пӑхан. Пурте питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа, куллисем питӗ хитре, питӗ ырӑ, пурте ырӑ ӗҫ тӑвасшӑн. Ырӑ ӗҫ тӑвас тӗллевпех нумай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ Геральдпа Маргарита Салдимировсем. Раҫҫей ялавӗ айӗнче чупма сумлӑ йӗлтӗрҫӗсене хатӗрленипе пӗрлех Денис ывӑлне тӗнче первенствинчен кӗмӗлпе таврӑнма пулӑшнӑ вӗсем. Пархатарлӑ тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантарма пултаракан ҫемьене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ асӑнмалӑх сехетсемпе чысларӗ. Асӑнмалӑх парне тепӗр чух этем пурнӑҫӗнче хӑйне евӗр ҫул хывать иккен. 87 Пимен Петров кашни ҫул ӑмӑртӑва иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшне ырӑпа асӑнса тухать. Хӑй вӑхӑтӗнче хӗсметре тӑнӑ салтак Карели хурӑнӗнчен ӑсталанӑ йӗлтӗре вуниккӗри шӑллӗне халалланӑ. Ҫавӑнтан вара халӗ эпӗ 12 ҫултан тытӑнтӑм ҫак лыжипе ярӑнмашкӑн. И кашни ҫул, кашни хӗл ярӑнатӑп. Лыжин уже канавки те пӗтрӗ. Ну, все равно подарок. Манӑн пичче вара килеймарӗ ҫанта Карелинчен. И ҫавӑнпа та эп ҫамрӑксене, ачасене пурне те каласшӑн. Йӗлтӗрпе ярӑнма ан манӑр. Йӗлтӗрпе ярӑнсассӑн пуҫра та тӑн пухӑнать. И вӑй та яланах сывалса пырать. Вӑрҫӑ вирҫипе вилӗме ҫӗнтернӗ ветерансен пехилне ҫӗре ӳкерменни паха. Старта тухнӑ телейлӗ ҫемьесене курнӑ ватӑсене ҫитес ҫулта тӗл пуличчен теме шанчӑк парать. Эпир те сире ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, канмалли кунсене усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.